Nyéné, nyéné kéngkén jatin mula sing kena benyi ngingetin, no. Oh, kenapa ngingetin? Bin matakon. Yé, Ratu, né suba Luh Kembung sisia paling jegég nyén kadén nyi. Aduh, promosi. Awak nu di tengah do promosi, dia nganggo bong malu panguning, enak kendo dané jegég apa sing? Sing tawang nyi to cang makita pesu uling tuni pasiaga jadi tu to. Makita pesu kebles kétoang iba Ratu, pamedap bedap-dap trepti, kebles kétoang ibané. Oh, nyi uling tuni ditu to. Suba. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong nyi ditu malu nah, Sang Rai. Saja molan ni jelangkit di kolongan. Munyi apa selangkitan belanai, Bo. Wah, panjang. Itu anak lanang nu akéhan, runa-runa, ganteng-ganteng, bagus-bagus. Kéngkén carané. Wah, tumén ngayamai. Penampilan pertama harus cantik, harus manis, harus menarik. Oh, nah deh. Cang dabang, dab-dabang déwék lo. Usungané. Nah, pang kéto suba nyiriang déwék liang, liang aturang ayah. Nah, né lo mara dua, awak suba tawang mai ngayah ka gumi seni. Suba kena damdam, hei! Suba bayar, suba pusung. Nah, deh. Sama. Minggir, minggir, minggir. Dija pesu niki? Uling dija pesu niki? Dija niki? Mémé Déwa Ratu. Hai. Makesiab. Ngudiang nyi makesiab, nepuk aja. Ban kéngkén, ban jegég cangé. Nénén malu. Konen jelas. Matur malu. Jero, dados tiang mataken. Menawi akéh atur-atur anak. Maksudnya? Masisa céléng manusia. Nyén orang nyi céléng tu. Makasih. Jangan mula sekan sekedar ngingetin di Bali. Sing kenapa ngingetin? Anak pesu uling ditu, anak lék-lék uling ditu pesu. Di paling-paling alé. Cang tunian beban hukum kemu pesu kenatan. Terpaksa dini cang pesual. Jani cang ngidih kén nyi mapan tumbén cang mai ngatur ngayah. Nah, nah, saja. Teka makejang sisiané terutama istri-istri. Oh, cantik-cantik. Mirip maan nyi ngalih saih potongné luungné cara cang. Ampunang, ampunang kedék, Bu. Aja nyem basa apa? Bas kegeeran ada jelema. Maksudnya geer, geer, geer. Maan ngalih saih luungné potong cara cang. Dija maan ngalih saih? Kéweh ningaliang saih dini. Artiné kéweh bedik, aluh bedik. Maksudnya kéweh aluh kéngkén, eh? Asané aluh juga ngalih. Hah? Cantik nih, Bapak tuh, ya, Ibu. Tapi potongan lain daripada yang lain. Potongan yang lain, yang lain tepuknya. Benar. Terus? Ini sing maan ngalih saih. Men dija nyi dah? Johang bedik. Dija to? Di suargan. Di suargan? Oh. Iya, di suargan ada nyén. Di suargan ada dedari Ken. Ken? Ken Sulasih. Oh. Iya, di suargan ada madan dedari Ken Sulasih. Di suargan dedari Ken Sulasih. Marian cang? Dedari. Dedari nyén. Ken. Ken. Ken bangkiangé. Dia orang dari menék panggul penabuh itu. Nyi mara lemo brengsek ada. Ada brengsek. Asal be nyi maan wada timpal mereren ngamah nyi. Sing, yo. Cang repot nyi nakonang bangkiang cangé. Jelas repot. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakitang bangkiang. Cocok. Matakon malu kén cang apa cang ngawénang mai ngatur ngayah sing aba bangkiang. Apa ngawénang sing aba bangkiang? Sangkala sing aba bangkiang, ulian bangkiang cang nu begadé di bengkel tawang. Lu lengok bangkiang begadé. Hei! Ai. Mangaras jajah pengawang. Engsap cang. Pak, matiang kamelé, matiang, matiang. Jelema lemah lo. Keras dia lemah. Sampunang tegang. Jelas tegang kan itu. Santai mantan jero, titiang jelema niki nggih. Cang harus matur mapan tumbén cang mai pang tawang nyi. Kajanyi né sesai ajak cang. Nu kén makasih. Tunian sisiané ditu tawang nyi makejang tengkejut nyingakin cang. Majalan, majalan kéné selanjutnya cang. Eh. Begitu biar ada majalan selanjutnya. Eh. Kéngkén maksudnya dong. Pasti berpikir. Apa pikiran? Né jelema apa penyu pasti gitu kan. Tapi sing masalah cang pokoknya tetap santai, sabar. Au. Kéwala aget beruntung cang nutug nyi mai ngatur ngayah. Iya, sangat beruntung. Jani dini liu cang nepukin sisia lanang-lanang, madak pang ledang sesuunan di merajan. Au. Pang jani cang maan ngalih jodoh dini. Jujur titiang dadi bajang sing munafik ngaba kebajangan, potongan cara titiang pas munafik ban ngaba aman maan ngalih. Cocok. Jani mumpung driki titiang atur ngayah jeg driki obral titiang barang titiang mudah-mudah mulai pokok né kan kangguang. Wih, barang apa tuh? Barang apa tuh? Barang kéné oyongang bangkuluk sing leklek tuh. Mangkin driki titiang matur pamekas sané sisia-sisia sané lanang sapa sira ti kayun. Nah. Durusang ambil titiang. Nah. Ajan jangan bepasrasan dadi bajang. Iya, pasrah gitu. Kemu mai ngatur ngayah kéweh ngalih calon turanan madak pang saja-saja dini cang kecunduk ajak jodoh. Eh, itu juari gén lo. Baru kat ini ngalih jodoh. Aneh. Ampura, Gus. Jak langsung sanglir matan cang. Mirip né, né madan jodoh. Ampura. Eh, sira wastané. Masaut jelema matakon né. Sira wastané. Sira wastané. Wayan sira. Wayan Gempuk. Adan jelema tuh. Ya, yang penting kan orangnya ganteng. Kuluk cang Anjasmara adané. Oh, jani mai ngatur wayah, makenalan Wayan Gempuk adan. Nyén adan kuluk? Anjasmara. Adan luh, ha? Luh Kembung. Ya kan? Jelema sing normal. Né ciri-ciri lelaki munafik adané. Munafik kan? Kura-kura dari Cina belikan teri 1 kilo. Artinya? Kura-kura beli menghina padahal cintanya setengah mati gitu loh. Tapi jujur, marang orang cang dot, kadén nyiseken cang dot, biar bagus, biar sugih. Jujur tiang sing level saya, Gus. Eh, sombong lo, ha? Yén ada nak muani kéné putih-putih kéné paling sing canang genten meraka bangis pengonangan capung bangko. Apa dong? Saja barangné kenceng cara lingis sakéwala tondén goyang suba léklok. Yén cang ngalih saé pang tawang nyi. Néngkén. Né pecalangan sibuk menjelapin. Yén sampun niki rereh titiang niki sampun pengalaman luar biasa. Ay, duag lo, duag lo. Vario. Hah? Tanpa gigi. Nah, nah, sing masalah ben mani kalau beliang gigi. Yén banyak Pak ngorang ajak tiang, jak napi jedake Pak, jak gampang. Aja, sira wastané yén ada seni. Buka, buka maskernya. Ah, berpikir ya kalau ngorang adané inget apa sing né. Ya nak buduh bakat jak ngordo. Iya, nak buduh. Ngaba kamera, nak keren ragané tuh. Oh, pasti makeneh moto cang. Durusang foto, Pak, bénjang langsung madrak nggih. Oh, jangan beberapa. Jang di Tegalé anggon ngulah balang sangit. Jujur cang tertarik ngajak pecalangané, pandangan matané pertama begitu menggoda. Jelas nak ganteng. Mungkin né saja né madan jodoh. Adi, tawang lo jodoh. Disubané inget-inget cang bapak pecalangané né ngenah di pian cang di sana. Ngipi. Ao. Ah, segendan né boyo. Mira tuh. Nguda kéné. Oh, langsung angut-angut, Bon. Yén sing pelih bencang pasti nak bongol pecalangané. Adi bongol. Padahal sing ada musik, sing ada gamelan, adi kéné. Yé, kan ngiring nak seni. Oh, oh. Penikmat seni. Nguda kéné. Bayun tiang ibu mapisah. Adi nyuju ngoyong, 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 ngoyong. Yolas, yolas, ngoyong. Adi muspa lo. Nah, oke. Takut. Takut. Ngoyong, ngoyong lah. Eh, ngoyong. Tawang si jahil, Bapak. Ija ya pelih cang nu mitis. Adi pelih nu mitis, apa masalah? Padahal cang ngalihné truna genten. Men ragané truna genten? Adiné ngeseng kauh nyak bangun. Eh, memilih dia nih. Bayun tiang ibu maplisan. Aja nyambung. Lipisan ya titiang ngipi ngajak beli, beli, beli bagus mengajak menampung mengalih bulan. Oh, sing sempat ngetep kuku, Pak. Perawat. Bayuné macepoliman, titiang ikebat, titiang ulung. Aduh, aduh, aduh. Engkén, engkén, engkén. Aduh. Engkén. Tumbén cang ngisi liman pecalang. Engkén. Adi bubur liman. Apa ya kegiatannya setiap hari nih? Jelema, jelema perawatan deh. Untung mulus nih nak ya. Mani susut-susut limoné nah, Pak. Eh, nah, nah, manu jeg sibuk. Ujang, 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 ujang. Pecalangan. Nah, to benyen ngedetan jani nih. Tulungan, tulungan. Tenang, tenang sana dong, Ibu. Dia lagi cara main bangkong. Banyak tulung mesti protes, Pak. Aduh, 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 sengkala. Sengkala, engkén, engkén. Sengkala. Eh, engkén, engkén. Sengkala. Engkén. Ada mling-mling matanan. Apa? Apa? Kebeng-kebeng selat kamar. Pasti benafsu pecalangé ngajak cang. Nah, jani kéné beli pecalang. Mapan beli jodoh tiang. Iya. Sané mangkin titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, sané sampun makta HP kaméra tolong foto jebos. Mau foto ngajak Pak Pecalang? Oh. Kerawan apa? Pre-wedding. Cuma pre-wedding. Ai. Jaja satu jaja uli, tiang buduh tekén beli. Jaja satu jaja uli, tiang buduh tekén beli. Nguda tumbén tiang buka kéné, rasa buduh tekén. Stop, stop. Engkén, engkén. Né mara brengsek pecalang. Adi brengsek? Padahal bebang cang goyang jeg tekek oh cang isi. Eh, dengan goyang Pak, eh, Bang, nah. Hah? Bungkah di budinya kan dia kan. Dua kali kesempatan. Né mara bijak pecalang. Oh. Takut yén cang kadi pungkat teteh cang as tulang. Bilang kita menguang beliné, kita tang masih ragan beliné, sadi dia kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Ada kan orang siap betet. Adi bareng ketekulan ngoto. Berarti nih dot goyang. Nah, jeng pasti. Aduh, aduh, aduh. Kengken, kengken. Aduh. Kengken. Ampura, Bapak Jalang, tiang bohong mengenyain, Pak. Man, man, ken. Ternyata to jodoh cangé. Adi marah tepuk jangan terai. Mira tuh aja itu marah cocok. Ini jelema lengan kan ini. Nyén awak gedé ngalihné berag. Untuk memperbaiki keturunan. Adi pilih nih gedé. Ini jelema lengan. Kéngkén? Yén to mapecalang ajak cang sing seimbang mainné tawang nyi. Oh. Yén ba beli to ajak cang pas malam pertama pasti cang mesra. Oh, pasti mesra. Heeh. Kéngkén? Artiné yén beli to di duran cang, cang sing kéngkén. Oh. Yén cang di duran beli to, beli to sing kéngkén. Oh, sapi. Kéwala setelah pikir-pikir ada jelék ada luungné, oh. Dija jelékné? Men yén to ajak nganten bisa sing ngelah panak. Adi bisa? Men kéngkénang gedé juru gedé yén atep basah angin mapalu. Nah, yang hitungan apa ibu? Ya, kalen cang mémé bapan cangé, kalen cangé sangah cang, kalen cang WC cang. Kemu cang nganten sik beli to. Ah? Mati jak perawan macam dia. Eh, lu, beli. Ai, sekenang. Beli, beli, beli godogan. Beli godog. Beli godogan, nih, iluh, iluh ngong. Mriki dulu. Ah, mriki, mriki, Pak. Sareng aturang ayah mriki dulu. Eh, mriki. Nyidang majalan, nyidang. Pasti nyidang, nyidang. Sampah kan lo. Nah, mriki sareng aturang ayah mriki dah. Berarti sisiané paling sehat tulesné di sini. Ya jelas. Eh, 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 eh. Sehat kena. Ayo. Oh, mriki dulu. Eh, eh, Bang, Bang, oh. Kalah. Kadang tumben ketemu ajak calonné. Ais, tuh. Mirengang, mirengang raga majalan, Bli. Mirengang majalan pang cara yuyu. Ih, ih, majalan dong, tepuk janji. Engken. Pasangnya anggot-anggot. Begitu? Otot cek, ah. Nih. Ternyata pada saruluh ya negak melisah. Bangun melisah. Eh. Nih, mara ja pasangan serasi ada nih. Ulin tuni paling ngalin-ngalin, eh, malah bakat pecalang itu. Den, den. Ayo. Nah. Nah. Yo, yo. Eh. Agak, ah. Eh. Bisa sepan-sepan mai ragané. Ada sepan-sepan? Sap nganggon baju kutang. Eh, lalu. Engken. Meh. Aget beli ditu ngoyong. Oh. Yén ditu di bucu ngoyong kadén tiang batu beli. Adi wayah selem kulit beli. Yé, jelema perawanan, Jek. Eh, pengadu kan, Pak. Pasti ulian pelih nganggon hand body nih. Yén biasané anaké nganggon hand body Citra waé. Meragané? Citra Black. Oh, ija mana le ukuran saput kéné. Nah, tapi sing nganggon, nganggon angkol-angkol lumahé. Jelas. Ya, jelas pinjam teko yang dini jauh angkol-angkolé. Eh, pang nyidang cepokan macelep. Kadén cang nak cangin gedé dini, ternyata sisio gedénan gén cang, aduh, masih. Tapi jani sing cang lah karena pada saing. Oh. Saing dan calon kurenan. Sira ja wastané beli? Ah. Yang Wayan Cupak mau ya. Wayan Cupak. Ini aku. Oh. Bakat dongsan, bakat ngorang jodoh. Engken, yén payu saja cang ada nak karung-karung mecangkel nyakan. Men ragané 10 kilo, cang 8 kilo. Nah, tapi sing ngéngkén jani kéné carané beli, Cupak bagus. Ais, toh. Kemudian, mani beliang raga cét panilék nah. Wadin rim sinin yé. Begitu? Itu mem awak banyak kedasan bin bedik. Nah, nah. Mara ketara dayané. Mata, mata. Beb. Babe, beb. Dena orang-orang. Jani kéné carané beli. Apa adané bareng-bareng aturang ayah. Ah. Iya nyak beli bareng aturang ayah. Yang kelmang beli hadiah gratis spesial buat beli. Wow. Ah. Hadiahné tawang nyi. Apa hadiahné? Menginap 1 hari 1 malam. Di hotel mewah. Di Pura Merajapati. Amalem, yang joget, beli pengibing. Ayo. Eh, lemah, ini orang bahasa. Ada lo. Ada masih ya? Adi misi kéné-kéné kalau cara main sumo, jangan aja. Nah, mumpung kita sekolah ngigel joget, oh, pas iya. Potongan. Di ditu. Lo ditu. Ketuang lima. Ketuang lima. Pemanasan malu. Ketuang lima. Nah. Are you ready? Balik. Ikan, ikan. Ais, gambirang limané tapi kenyung manis. Ais. Ada baong misi konslet gitu. Nah, tuh, tuh. Ayo, atau pasang, atau pasang. Oh, lén yang suba nak seni tuh. Ais, tuh, nih, baru pergi dari sebelah ada nenek. Oh. Lembu saja, ya. Dadi apa nih? Kerauhan nih, kerauhan nih. Matiang, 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 matiang. Eh, pergi beng brengsek. Ya, nak lihat benar nak nyakak, ya. Aduh, ini, ini. Hai. Dua kali. Sudah ngajak ya, Nyak. Ada ya? Lucunya nan, yo laisnya. Cocok, cocok. Ah, suksma, Pak, tegak awak mana? Hai. Pasar, jo. Oh, enak aja belum nih. Langsung lempang di kanan. Sekan, sekan coba ada nih. Oh, nih, nyiriang sisi one dionan seni tawang lo. Cekang lagi pejalan ya nih. Oke. Oi. Bim, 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 nah, nah, nah. Aduh. Jadi kene jalane. Bukan tidur, Ben, nangis. Penyidang nih, Pak. Oh, nah. Jadi, pengibing gede semua. Jadi, alih nih, nah, nah, sedang-sedang alih. Ah, yang sedang-sedang saja. Ah. Gamelan, gamelan. Ini, Mé, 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 Mé. Ah, harus, harus ngibing. Biasanya kita bocor ya. Nah, tuh, tuh, harus. Ini yang dia menang. Nah. Oh, tuh, tuh. Ah. Ah, oh. Ah, kumat, boleh, kumat, boleh. Es, tuh. Ah. Ya, sing bani nih. Oleh, oleh, suwun nih. Tadi dia cara cacing kepanasan. Jangan tak tek semuanya. Ini lagi ikut kan, Bang, kan? Tadi ikut. Nah, jangan tadi bojong. Madiang, madiang, madiang. Ada yang repot. Aduh. Aduh. Ya, bébék. Artinya yang 6 bulan, kan malih wénten kéné. Jadi darah di tiang. Kayang nika lebih lucu. Apa ya, Ratu? Kayang tuh, cang, yén bén main ngayah sing misi sing jogéd, nah. Men? Jernat-jernat sisi ini. Kadang cang kalem-kalem, cang takut banget. Ini nanti barong lagi. Dunia tuh, wah. Menék sing mampu. Nah, tapi suksma, suksma beli coba. Nih, beli gerantang suksma. Cocok, cocok. Madé rai padinga. Pamekasné. Pamekasné déwék ada lantas sang dini pinaka sisia ngiring raris kadi sapamargan Ida Hyang Betari men kéngkén-kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa maweweh-weweh nyén liang bayuné déwék dadi sisia. Apa buin lantas sang Ida Ratu kalintang matur gama, kalintang mawisésa, sisia akéh, dana, sayang ring para sisia makasami. Beneh buka raos saja lo. Sing bocor ati. Kéné déwék mai ngaturang ayah dadi sisia. Apa buin sisia sayang lantasan. Dong Déwa Ratu Rai. Liangé tan amat-amat, kadi rasa di kéné-kénéné beli sebet sing maan. Dija ngalih sebet. Kadi rasa déwék liang, kadi rasa lu konén nunas. Suba lantasan kaica. Tuh, bener ngranang liang, bayun jangan tawangi. Jangan apa ja tunas, pasti kakaician Ida Anaké Lingsir. Ah, tuh, liang Ida nak maraga darma. Durung, yéh, dong Déwa Ratu. Babaosang Hyang Betari menawi prapti. Rasa lén-lén keliahan jagaté lo. Prajani, prajani, rem, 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 rem jagat. Yén suba kéto pang sing énggalang kasih, api déwék tangkil dadi panyeroan, lan tangkil. Nah, yén kéto dabdabang, dabdabang déwék lo.